Yang kaisa khana haina hai te isa next rally kila bagmao sengnani bangai aboni sekang kaisa press conference ini khaika kawar nibo chini taku poritus briefing runai belai hambai ini o jaga bo warung kami dan warung kami salka ham club rok je o jaga bo je sini o je sikla rok baigre lut je thang phai kip tong phainai boro o jaga tongnani chanani bagi arrange khlaikya abon bagi belai khena pipeline hambai teo kami am sai ni rogobo tini naikha je yang chung je jaga thangdi phaiung kha response ka hamkeri ui tongo sabni bagi response ru malabo chini ekmatro chini bubagra ni naharmung jotono thanja khlainani tai CA ni against to sung thanglaiani khana haina haite sa chini baigre league finai abo kai je tini sak jora logiri kha borok je tongnai to tongnai no tai khana je teisa logiri na musung phaipinai borok bahaino bagmani main route borok phai joma angdi 10 ta ni bisingo jeng aroni sini bagma killa abno jeng cover khlailai khana abon yagulo jeng khana haino hai bojaga teisa khlaipinai khana ni salo jeng saipinai jotonon bele hambai bubagra logiri kha tipra dofa thanjang kha belai khena hambai tripuri khorang nai tongnai ta hukte bukuk sona sini channel tabu bonnorok subscribe khlaya khong khangken daktin subscribe khlai di job ton chai sekang video norok nugna bagai aboni bagi ta makhlai video ni tolaw norok nugo yagra phai sing subscribe ni suija kasak khlai abona click khlai mani loge no kaisa bell hai khlai nugjagana nugjaka a bell click khlai re kha ke sing video upload khlai mani loge no norok video nugana joton chai sekang nugana aboni bagai belai khena hambai nai tongdi